Teraz pani Jordan Cizeli. Minuta 30. Komisarka, Pani komisarz, opinie dotyczące wyników szczytu w Durbanie są bardzo różne. Każda polityka ma swoje plusy i minusy i to samo dotyczy wyników konferencji w Durbanii. Z punktu widzenia polityki konferencja zakończyła się ogromnym sukcesem. To wielki krok naprzód, jeżeli chodzi o globalne zaangażowanie i odpowiedzialność, a jednocześnie Unia Europejska udowodniła, że jest siłą wiodącą w tym kontekście. Chciałabym Pani pogratulować strategii, którą Pani opracowała, a także negocjacji na samej konferencji. Jeżeli natomiast chodzi o obniżenie emisji, cóż, ci z nas, którzy są za bardziej agresywną polityką, nie mogą być zadowoleni. Wiele krajów, Stany Zjednoczone, Chiny, Indie i tak dalej, spotykaliśmy się z nimi w dużym stopniu, ale nie miałam wrażenia, że oni podchodzą do tej sprawy na poważnie i z pełnym zaangażowaniem. Dlatego też musimy ich bardziej zaktywizować, szczególnie te najbardziej rozwinięte państwa. Mam nadzieję, że w przyszłości uda nam się zastosować jednolity system wyliczania emisji. Jeśli tak nie będzie, jeśli nie będzie takiego jednolitego systemu, ludzie nie będą mogli zorientować się, co oznaczają te dane liczbowe. Cieszyłabym się także z większego postępu, jeżeli chodzi o transport morski i lotniczy. Mam nadzieję, że państwa będą bardziej ambitne. Nasz cel to 2 stopnie Celsjusza. Można osiągnąć 4 stopnie, ale musimy szybko działać. Dziękuję bardzo. A teraz oddaję głos pani Westlund. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, Connie